Kapoy na, kapoy na. Sige lang, okay na, okay na. Wala to guys! Wala! Yes! Hinay kang kuan. Wala ni wang-wang lagi din na budagan. Kuan ano kapoy na oy. Dribble dada. Ay sus. Dada. Dapat girotate ang kanya ni Ulo. Wala na kapoy na ni si kuano. Okay, nice one, Jen! Kana! Oh, foul! Nice! Uy, wala. Wala kasi inside sa back. Nice! Usa lang. Uy. Oh, nice one din! Walhon. Uy, kana. Wang! Usa lang! Ay, wala gyapon. Good. Okay, nice one, Ruben! Okay, kalma! Ano naman? Pass! Naigaw na! Ay! Okay, nice one, Paul! Okay, kalma! Ay! Makasih. Yun naman lang yung dito siya. Ikaw kayo. Madadong sakil. Wala bang? Sakil. Open! Rapos pa! Tunin! Go! Foul. Ano tayo, last na ni. Ha? Masa ka? Malibay ka? Go! Ayan po siya! Boss! Nice yan. Pabula! Muli na ta. Ito nga! Kanil! Ay! Sila. Uy, hapit na sa. Let's try it! Ay, walhon. Nice one in! Open! Kalma!
Oh, keeper! Okay, nice one. Go, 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 boss! Go, Carl! Go, Dua mo wang. Go, nice one! 1 minute. May nanaka. Lumus. Sliding! Keeper! Hala ka! Oh! Wala na, ipatira ang Sabjel. Go! Go, go!